shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw simsa, kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni April shata 6 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Rata, Rumhpang 5 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang hpe na la lu nna, de a hpang e, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la nga ga. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 28, kaji 8 kaw na 15 hta na rai nga ai. Shanhte gaw salang ni hpe jahpawng na, shanhte kaw hpaji hpyi ma ai. Dai hpang shanhte gaw, dai sin langa ni hpe gumhpraw law law jaw nna tsun ai. Nanhte ning ngu tsun mu, shana aten hta anhte yup nga yang, shi a sape ni sa nna, shi hpe lagu la kau mu ai, ngu tsun shangun ma ai. Ndai lam ni hpe munggyi wa a na hta hkrang mat ai rai yang, anhte shi hpe myit shapyaw kau na ga ai, nanhte hpe hpa myit ru tsang n hkrum shangun na ga ai, ngu ma ai. Sin langa ni dai gumhpraw hpe la nna, shanhte hpe tsun shangun ai hte maren, galaw ma ai. Ndai mabyin a lam, dai ni du hkra, Yuda masha ni a lapran hta kajai gara nga ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Madu Yesu a lup sin langa ni hpe lagu matsun ai ga hpe na lu ga ai. Ya dai ni hti ai kabu gara shiga gaw, Paska ladaw a namchyim hpe tsun da nga ai. Lup kata de sa ai numsha ni gaw, kabu pyaw ai hte mau kajawng let, lup singhku na pru wa nna, kasa ni hpang de lagat sa mat ma ai. Shinggyim masha ni a mara hta Madu Karai Kasang a tsawra myit gaw grau nna n-gun kaba la nga ai. Si ai hte Madu Karai jaw ai asak gaw grau nna atsam kaba nga ai hpe chye madat shangun ai. Paska poi gaw kabu pyaw hpa lam ni hte hpring tsup nga ai poi kaba rai nga ai. Hkrung rawt ai Madu Karai Kasang gaw Maria Magdalena ni hpe, Galile kaw kasa ni hpe hkrum na re lam sa tsun na matu htet dat nga ai. Dai zawn sha, anhte ni hkrum katut ra na, mai kaja ai hte n kaja ai lam ni hta, Madu shi tau nau du taw nga nna, anhte hpe shi manang tai ya nga na teng sha re. Paska a tengman lam ni hpe n kam ai majaw, ningdang nga ai Chyum laika ka sara ni hte Hparishe ni nga ma ai. Yuda gaw gumhpraw ra marin nna, Madu hpe dut sha kau ai zawn, lup singhku hpe sin ai ni mung, dai gumhpraw a majaw Madu Yesu hkrung rawt sai tengman lam hpe magap na matu shakut nga ma ai. Dai majaw, Madu Yesu a mang lagu la hkrum sai, nga nna n jaw ai hku shiga shabrawng ma ai. Mara hte si ai hpe awng dang lu ai Madu Karai a hpung dagu hpe hpaw tsun dan ai gaw, Paska poi rai nga ai hpe san pra ai Jan Paw lahkawng tsun da nga ai. Paska poi ladaw hta anhte gaw kamsham myit mada ai hte kabu pyaw nga ra ga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Dai ni na nam kamsham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Ni Yu 14 a kasa shadum jahprang laika, Dalaksite ngu ai laika namsat, 16 hte 17 hpe karan kachyan mat wa na nngai. Matsan ai ni a lata la ai lam. Karai Kasang gaw matsan dum chye ai tsawra myit rai nna, labau hta hpaw shadan dan nna hpring tsup wa ai shi a tsawra myit a masing gaw yawng hta grau nna, matsan prat hkrit tsang ra ai lam, yubak mara hte si hkrung si htan a atsam kaw na lawt lu na matu, shi yu hkrat wa nna, anhte a lapran de du sa ai lam rai nga ai. Anhte a shinggyim masa hpe matsan dum chye ai myi man hte, tsawra myit hpring ai myit masin hte tsun shaga let, shi a hpan da ai ni hpang de kayin wa nna, anhte a matsan mayan lam hpe yu lajang ya sai. Anhte a shinggyim shingara tara a shadawn sharam ai lam hte gawng kya ai lam ni hpe hkap la na matu, shi hkum nan matsan mayan hkrum nna, anhte zawn gawng kya ai hkumhkrang hta shangai wa sai. Anhte gaw shi hpe dumsu ulawng hta tawn da ai ma kaji langai hte wudang ntsa e kaya kahpa hkrum ai dai shara hta shi gaw anhte a matsan mayan lam a madung lam rai nga ai si hkrung si htan hpe hkam la lai wa sai. Dai majaw, matsan mayan ni a matu Karai Kasang a maga kaw nna grau ra sharawng ai lata la ai lam hpe mung, Karai hpaji theology hku tsun lu ai hpe chye na na loi nga ai lam hpe, Latin America mungdan Puebla zuphpawng hta dan dawng wa sai. Ndai ra sharawng ai lam gaw, kaga hpunau hpung ni hpe karan ginhka ai lam gaw, Karai Kasang a matu n mai byin na re. Shinggyim masha yawng matsan mayan hkrum ai hte gawng kya ai lam ni hpe matsan dum ai myit hte shabyin ya ai Karai Kasang a galaw ai lam ni hpe ahkyak shatai tsun mayu ai lam rai nga ai. Tara rap ra ai hpunau nau na hte kahkyin gumdin ai mungdan hpe gawde mayu ai Karai Kasang gaw, karan ginhka hkrum ai, dip kamyet sha hkrum ai ni a matu, shi a myit masin hta laksan shara nga nga ai rai nna, shi a nawku hpung rai nga ai anhte hpe madi shadaw nna, dawdan lu ai hte atsam rawng ai hku lata la na matu ra sharawng nga ai. Karai Kasang gaw matsan mayan ni a jinghku hte shalawt dat ai wa, matsan mayan ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen hpe madat nna, shanhte hpe shalawt dat na matu shang lawm ai wa hku nna, ga shaka dingsa a laika man law law hta chye na lu nga ga ai. Matsan mayan ni a shingbi shara Karai Kasang gaw myihtoi ni hku nna grau nna myihtoi amaw hte asai ya hpe anhte dum chye ga ai. Gawng kya dik ai ni hpe n tara ai lam galaw ai ni hpe mara shagun ai. Israela hpe kata kaw na nawku daw jau ai lam hpe bai gram lajang na matu shadut ai. Hpa majaw nga yang, gawng kya dik ai ni hpe dip sha ai shaloi, akyu hpyi hkungga nawng ya lu na n rai, nga nna tsun da ai hpe mu lu nga ai. Chyum laika a npawt nhpang kaw nna, Karai Kasang a tsawra myit hte n-gun kya ai hte matsan mayan ni hpe makawp maga nna, shanhte hpe grau nna tsawra ai ngu tsun lu ai asan sha madun dan nga ai. Karai Kasang a myit masin hta matsan mayan ni a matu laksan shara nga ai. Anhte a hkye hkrang la hkrum ai labau ting hta matsan mayan ni nga nga ai hpe mu lu nga ga ai. Ya madun nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Prang Kadung Jau Ginwang San Pawlu Sara Ninghtawn Loiyin mare hta shanu nga nna, ya hpyen majan a majaw Panghkak Jau a seng Loi Je Seng Ja RCM camp kaw shanu nga ai jan Madalena Gaw Lu Kaw Yawng gaw, ya ten hta Prang Kadung Jau Ginwang Jahkai mare kaw shanu nga ai Ba Nang Sing Joseph Sam Tu gaw, lai wa sai February shata 3 ya jahpat 2004 aten hta Madu hta yup pyaw mat wa sai majaw, shi a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa ningngai nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, ngam nga ai ba num hte nta masha ni yawng mung, Wa Karai Kasang tutnawng hpau sin makawp maga shalan shabran ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina Sara Raw Ginwang Mungkawng Jau a seng Namsheng mare Lawk 3 kaw shanu nga nna, ya ten kan bau magam bungli a majaw, Pangwa ginra Hulushan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Lai wa sai March shata 11 ya, bat hpang 3 ya hta shangai nhtoi laning mi ladu hkrum sai kanam Yawhan Lasang Mungdu Awng hpe e ngwipyaw ai shangai nhtoi rai u ga, ngai kamu ai shawng myit dum shakram dat ai. Ma ntsa shawng lam hpang lam mahkra hta Madu Karai Kasang tutnawng e bau sin ya u ga hte, kanu Ana, manam htu ra hte kawa Jawn lasang du ja yan hpe mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, ma hpe atsawm sha makawp maga gawn lajang ya lu ai kanu kawa tai wa u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Kut Hkai jau aseng Hupyek buga hta nga lai wa nna ya, Kut Hkai kaw bai htawt sit shanu nga let e, Ganbau magam wuli a majaw, Miwa mung wunchyu hta du nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn shakau nngai. Ya yawng shawng lam hta hkala nba hkrum nna, tsi rung tsi gawk hkan e n chyi n mu, machyi hkam sha let, myit kaji karen si si hkam la nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe Madu Karai Kasang Wa matsan dum la ai hte lawan mai tsai hkam ja wa lu nna, tinang a dapdung, tinang a buga atsawm sha bai nhtang wa lu mu ga, si si gawn lajang ya nga ai myu tsaw mung tsaw, tsi sara sara num ni yawng mung hkumhkrang ngwipyaw hkam ja let e myit ngwi simsa ai hte myit mang yaw shada ai lam yawng mahkra hta Madu Karai Kasang Wa shaman ya u ga, tsi sara sara num ni, tsi du ni grai pu ba nga na masai hpe mung galoi mung myit dum nga let, gade pu ba ai rai timung, machyi masha ni a man e myi man hpraw nsam n hten ai sha, tsawra myit kaba hte matut nna, anhte myu tsaw myit hte machyi makaw asak hpe naw hkye la ya marit ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Ja Yang Jau Ginwang, Loi Wing Hai Kyem hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ya ten shani jan grai kahtet wa sai, ma ni mung jawng dat nga ai ten re majaw, ma ni hpe jan prang hkan e majoi n katsup shangun ga, ma ni kan mase madawn rai byin chye ai hpe mu lu ai, kanu kawa ni, tinang a kashu kasha ni hpe atsawm sha woi ga, ja gumhpraw yak ai, machyi makaw n hkrum yang sha loi tsamai ai, dai majaw, anhte yawng hkam ja lam hpe sadi maja let hkawm sa ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi shadang atut shangwi shapyaw na ai, hkrung rawt ngu ai, Madu Yesu hkrung rawt ai lam hte seng ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Muse jau aseng, Nam Up buga, Sut Ngai lawk hta shanu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, ya ten hta, Camp SS kru na magam bungli hta ap nawng gun hpai nga ai kanau Clement Sumlut Gun Tawng, grau na lu ap nawng shakut lu ga, gam lam hta masan sa ai chyeju ni hkam la lu ga, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai mat wa nna, ya Palana jau ginwang Shwi Zet hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, ya ten hta shawng lam majan pa hta asak hpe ap nawng lai mat wa sai, myu tsaw mung tsaw share shagan ni a wenyi ni, lam myu myu hku nna asak si hkrum masai ni yawng a wenyi ni mung ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga u ga, ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu u ga, akyu hpyi ya nga let, shakram dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau seng, San Luka, lana shara na htawn bum sip pa mare hta shanu nga ai Cecilia Dashi Roi Ji gaw, shawng nnan hpan Madu Karai hpe chyeju dum nngai. Ya ten hta, manmaw majan hta n hkring n sa shakut nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte awng dang ai lam lu la u ga, akyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Lawa jau ginwang, Nawng Mi mare hta shanu nga ai, Waji Maran Jala, Nu Lum Maji Hkawn Lum hte, Wara Zup hta shanu nga ai, Sara Num Shi Hkawn Ra nta masha ni yawng, 2026 ning tup hta e mung ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang ai lam mahkra, gam bungli ni awng dang ai chyeju ni hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat let, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Mai Ja Yang jau ginwang hta e tara hkaw shara magam lit hpe gun hpai nga ai, Sara Num Kaba Jan Nan, Sara Kaba Ahtun, Sara Kaba Tu Ring, Sara Tu Lawt, Sara Naw Tawng, Sara San Li, Sara Num Tawm Ja nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte 2026 ning tup hta mung myit daw ai lam n nga ai sha, sasana magam lam ni hta myit ngwi myit pyaw ai hte, hpung masha ni hpe wenyi lam hta grau grau na woi awn sumlum lu u ga matu akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, hkrung rawt sai ngu ai yungwi mahkawn hte shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau Jinghpan yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. mara gulawm nna, ning gri hkrum let si mat wa. Madu hte rau ngai mu si mat wa. Jahpawn manap jau jau ten hta, lup sung hku re sa yu. Madu gaw hkrung rawn mat wa sai nga. Madu hte rau ngai mu hkrung rawt sai, Madu hte rau sha. Madu hte rau ngai mu hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mu hkrung rawt lu sai. Madu hte rau ngai mu hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mu hkrung rawt lu sai. Chyeju hte sha si ai ni kaw na ngai hkrung rawt lu sai. Ya ngai naw hkrung nga ai asak gaw, ngai nan hkrung nga ai n rai. Madu gaw ngai hta she hkrung nga ai. Si mat rai tim hkrung nga ai rai tim, Madu hte rau sha. Madu hte rau ngai mu hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mu hkrung rawt lu sai. Madu hte rau ngai mu hkrung rawt, hkrung rawt, hkrung rawt sai. Madu hte rau ngai mu hkrung rawt lu sai. Chyeju hte sha si ai ni kaw na ngai hkrung rawt lu sai. Chyeju hte sha si ai ni kaw na ngai hkrung rawt lu sai. E, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09450477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.